Perkara salam tempel, urusan jadi runyam kagak karuan. Ini juragan gue. Lumayan 200. Apaan 200 nya lo? Kemarin aja lu ngibulin gue. 200 bener. Enggak. Enggak ada. Kalau emang mau juragan lo tuh kan mau konser gue. Lo.